Beci kúci óiyum, beci kúci óiyum. Dilottú de asé dua gorír Arkan Rohingya Salvation Armylla. Aziya de asé beci lamba thaim lagatar de asé añárar Arkan Rohingya Salvation Army báiyainde mukabela gorár mazé Arkanor zobinor mazé asé. Macállah, tabarakallah, añárar commander, ARSAr military commander de asé, macállah, beci cúndor goríyoré boyan diyé. Abu Ammar Jununi, añárar fura koumor leader, fura ARSAr leader. Ar de asé ARSA hoó de íba Abu Ammar Jununir zedún kaida kanun asé, zedún hókum ókkol asé, ín mutabek soler, ín mutabek ham gorér en hoiyé. Macállah, tabarakallah. Te ére kessú báiyainde de asé, zane fam gorí goríyoré hoto dóilla attack ókkol gorér de. Kurusi tuwar de, sit tuwar de, hoto dóilla hotá ókkol hoór. Á mor báiyain, tuáñrattú aziya tuáñrar monor issá no motto. Tuáñrar etodin de asé, tuáñrar issá mutabek accíl. Mone zeén mone hoó en dhíla gorí gorí ham ókkol goijjíla. Mone zeén mone hoó en de asé koumoré attack goijjíla. Mone zeén mone hoó en de asé koumoré galali ókkol goijjíla. Aziya tuáñrar mon mutabek no mottor. Yián mor Ruáingga báiyain ókkol, honíkkar loi házarot gorí hoiddé no. Yián Allar hókum. Zibá añárar commander, ARSAr military commander in chief asé, toi ibá Háled, Ustad Háled zibá niki asé, ibá de asé hoó de Abu Ammar Jununiye banaiyé de, ibár de asé lamta, mani larar commander, Abu Ammar Jununi hoó de ibá Allar woli ibáye banaiyé de commander. Aziya Allar hókume ibá Bangladecór zobinor mazé, ziyólor mazé fori giyé goi. Toi aziya en thaimor mazé óde óde fura ducmon ókkole tháijjil de ki Abu Ammar Jununi zodi dóra foijjé de óite gile, ibár sáñti ókkol dóra foijjé de óite gile, ARSA de asé miti zaibou goi en tháijjil. Aziya ibá fakka imandar de. Abu Ammar Jununir kaida kanun mutabek, Allar hókum nobir torika mutabek de asé ham gorér de, gorí zar de, ibár dilor mazé yián fakka fakki asé de tolla bóli, aziya de asé Abu Ammar Jununi fura koumor leader, ARSAr de asé boro uwa, commander in chief. Ibá no táonor baujud yó aziya Arkanor zobinor mazé hondilla hótora goríyoré de asé Mog bagir loiyóre mukabela goríyoré zadde onorá dekóre fúnoro. Ibár fura zimmadarire beggín de asé commander in chief Ustad Hálede de asé ehón solaiyóre loizar. Baujud yó tuáñra eçé de asé social mediar WhatsApp group ókkolor mazé hono ham nái hísabe zaré ze zendilla faro endilla de asé attack ókkol gorór. Hás gorí aziya añárar ARSAr báiyain ókkol hon hálotor mazé guzara gorédde, hon hálotor mazé hána fina hádde, hon hálotor mazé rait guzara gorá, din guzara gorá gorédde. Kiyólla lagatar Mog bagire marar mazé asé. Añárar Ustad Háled commander in chief e elan gorí diyé. Folana, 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 folana zaga farar nam ókkol hoói diyé. Elakar nam hoói diyé. Íinottú de asé Mog bagi ókkol feñça feñça loi zogói, tuáñrar lacor bacólla bóli añára haçi nofarir. Honomikká lori sori nofarir. Tuáñrar lac tuáñra loi zogói en hoór. Eçé aró hoódde ki, Ruáingar de asé, Musolman ói baade munafek boni Mog bagir fúañti sáñti boni óre de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr mujahed ókkol loi mukabela goittó giyé, iínor lacó de asé faa giyé buli hoór, beci córmor hotá, beci afsúsor hotá. Aró fúna zadde, ziín Ruáingga ókkolóre de asé Mog bagir mazé golaiyé, ehón zotto Mog bagi beci morer, Mondur elakar mazé hár zagat Ruáinggar fuain ókkol agottú der, muúntu der. Hétolla beci afsúsor hotá mor báiyain. Toi ar e faátor bonile bono, o faátor bonile bono. Maa baf dóri galagali Allar waste no goijjó. Yián de asé beci nacúndor hotá. Maa baf mori giyé goi, onorá ziín de asé, ek báiyoré ek báiye attack gorór, maa baf dóri dóri galali gorór. Beci córmor hotá mor báiyain, Musolman ói baade, aziya tuáñra ze báfe attack gorí gorí kilif ókkol galagali gorí gorí lamor, galagali gorí óre de asé, duniya yiánor mazé honó hál hod yián gorí no fare. Endilla gorí faijjé de honó zagar mazé nái. Endilla yar age galagali gorí gorí óre de asé, ARSA support no goré buli galagali gorí óre de asé, tuáñra support goráito sailé honódin faijjó né? No faró. Toi yáiye de asé endilla ham ókkol onorá no goijjó. Toi Ítara loi, onorá loi bec hom noóiba, zodi endilla ham goródde tíkile. Te ar kessú bái endi attack goille mottor dhang gorí óre de asé, te Arkanor zominor commander zibá niki ehón ARSAr military commander in chief asé, ibár uore kiyólla zogói, ibáre ekká dóri galali goró. Ebbe gura fuaindóre hotá hoón gorí, en gorí attack kiyólla gorór. Íbar oukat ki, tuáñrar oukat ki, ziíne niki direct Arkanor zominor commander Ustad Háletor zuúne attack gorór, tuáñrar oukat ki? Tuáñrar ki? Tuáñra ki goródde koumolla? Baár decót boói boóiyoré tuáñrar mon mutafek noóile mottor ekkuare íbare attack goríba de niki? Yar age ARSA support goijjíla, ehón de asé tuáñrar uldhói mon mutafek noór mottor, tuáñrar monor issá moto noó mottor, zaré fa taré de asé tuáñra giya gorí nofarór mottor, tuáñra ziyán niki ekkán giya wa segum raigumor ham dil tuáñrare, yián zotto tuáñrattú ham yián odde zotto fori giyé goi, tuáñra direct ekkuare Arkanor zominor mujahedor zimmadar zibá ehón, ehónor hálotor uore asé, íbare ekkuare nam dóri galali goríba de niki? Iín niki tuáñrar torbiyot, musolmani torbiyot, iín niki mor bái? Endilla noó. Aziya Arkanor zominor mazé zibá ehónor thaimor mazé zimmadarire adai gorér Ustad Háled, commander ARSAr militaryr, larair commander in chief íba. Te íba ede asé fura ARSAr zimmadarire adai gorér, gorér ne nogorér, yián sogói dekór de fúnodde no ne. Baujud yó endilla gorí kiyólla attack gorér mor báiyain ókkol? Ziyán ziín gorá forer, bútore bútore, ódode zimmadar ókkol zibá, añárar fura koumor leader zibá niki asé, fura koumor zimmadar zibá niki asé, íba iín fáisala gorí, íbar ham íba gorí diyé de no ne. Iín tuáñra zano de no ne. Zani baujud yó tuáñra iín goródde ki? Beci cúndor lager niki tuáñrar hotá iín? Perecani lager de tuáñrar hotá iín fúnile. Mor báiyain, liwajhillah, Allar waste zodi ham goródde tíkile, Arkanor zominor mazé ehón zalem loiyóre, kuffar loiyóre, Arkan Rohingya Salvation Army mukabela gorér ne naki nogorér? Zibá ehón zimmadar boinné, ibá ede asé ham agottú aré baráiyore gorér ne naki nogorér? Zibá ehón zimmadar boinné, ibá ede asé Abu Ammar Jununi hoóde íbar matahate, íbar kaida kanun mutafek ham gorér ne nogorér? Zalem Mog bagire marer ne nomarer? Iín beggín sogé dekódde no ne. Honókkan de asé, Arkanor zominottú golot dóribolla nái toó. Hár thaimor mazé dua goríba de na, zodi dua goittó mone nohódde tíkile, zodi gom nolagedde tíkile, nizam mari táko na. Ítara hoilla hótar ham ókkol gorédde ehón. Hondilla de asé, macállah, ham ókkol gorí aiyédde Arkanor zominor mazé. Hondilla kúci lager fúni fúniyóre. Ek kuttúloti Mog bagire de asé, mari mari Mog bagir headquarter ókkol, Mog bagi de asé, asé de zaga ókkol, Mog bagi rastattú aile, Mog bagi de asé, gari loi aile, honó dhahattú Mog bagire loittó noder. Mogor midiyar mazé lekédde. Kessú dáiyore Bangladec zargói, ar kessú mori zargói, ar kessú ziañta dóra hái zargói. E hálotot Mog bagi. Te eén thaimor mazé tuáñra kilip ókkol niyala niyala iín goródde ki mor báiyain? Fúnile to córom lage. Toi ar gali guluc loiyóre ziín niki tuáñra estemal gorór, iín Islamot de asé, ki, dairir mazé asé né? Ze galagali iín gorór, ítar maa bafore ite, ítar maa bafore ite, iín niki mor báiyain musolmanor hásilot? Ar eçé kessú de asé ARSA support gorér, báiyain de, gorér né nogorér yián to honikka nodekór. Ítara endilla hotá hoiyé bóli, ítara endilla video banaiyé bóli, iín ARSAr zimmadare ítarare hoiyé de niki? ARSAr zimmadare ítarare goittó hoiyé de niki? Iín sobut asé niki tuáñrattú? Eéñte honikka de asé social mediat kessú goillé mottor, eéñte de asé Arkanor zobinor zibá niki ehón zimmadar asé, íbar nam dóri ekkuare íbare gura fuaindóre attack goré fán attack goríba de niki? Iín niki tuáñrar oukat? Iín niki tuáñrar Islami hásilot? Iín niki tuáñrar fitorot? Beci afsusor hotá mor báiyain. Zibá óibo, ham to borabor Arkanor zobinot gorér, baáre yó borabor gorér. Kessú manúicottú de asé, honó ham nái. Noóite Mog bagir midiyar mazé ziín lekér, íin loiyóre hoói hoói attack gorér. Ar kessúye de asé fólanare ká einlla hoiyós, dosónare ká einlla hoiyós, fólanaye einlla ká hoitó, iín ARSAr zimmadare huá baiyé dé, dosónare ká einlla hoiyós, iín ARSAr zimmadare goittó hoiyé dé, iín maná gor. ARSAr zimmadare iín saá dekké dé néki social mediar WhatsApp group or mazé ek báiye ek báiye galali gorédde iín maná goríbolla tuáñra sóri gorédde néki Arkan Rohingya Salvation Armyr commander zibá néki ehón Ustad Khaled asé, ibáye tuáñra sóri gorédde néki tuáñrare juab dibó, baade group or mazé tuáñre galali goríbo bóli tuáñra ibáre maná goríbolla was video sáte aái maná goríbo dé néki? Ham iín goríbo dé néki? Ibá fura koumor Ruáingga, fura Ruáingga koumolla zan dedde Arkanor zobinor mazé. Fura Ruáingga koumoré de asé genocide goijjé de ze Mog bagi asé, íbaré maredde, zan loi kéladde. Tuáñrar dóilla honó ham nái, foriyar háñcor mazé boi boi WhatsApp or kuna sibi dóri dóri ham gorédde noó. Age ká einlla moza laiggíl, yá ká beinlla moza nolager. Iín zedin ói aiccé, zedin óiye, iín Allar hókumor baáre ekkáno noó. Allar hókumor baáre Molana sáb ókkolóttu fusár loicó, nozaníle. Nozanó de yián buzá zar. Uggúa dúil balu lori nofaré. Zedin mosala ehón ói aiccé, cúru óite e foijjonto, iín beggín Allar hókum loiyóre óiyore aiccé dé, yíanor uore iman anó goi. Nozanó toó alem ókkolóttu fusár loicó. Toi beci kúci óiyi, beci dua gorír, ar tamam Ruáingga báiyain ókkol, Arkan Rohingya Salvation Army lla beci dua goró. Beci hótara mukabelar mazé añárar báiyain asé. Toi alhamdulillah beci kamiyabir mazé asé. Mog mora baade hár zagar mazé, Arkanor hár zagar mazé Mog mora baade kessú nái. Toi dua goijjó. Ar ziín niki Ruáingga ókkol Mog bagir mazé góliyóre Arkan Rohingya Salvation Armyr mujahid loi mukabela goríbolla zoór, tuáñra musúlman né náki munafek? Yián de asé, onorá ziín farar mazé moloi ókkol asé, zodi amam óiyo dé óigile, ítarattú fusár loi saiyó. Hétolla musúlman hásiyote onoráre nosiyót gorá zadde, ziín Mog bagir mazé góli ARSAre maitto zoór, tuáñra nizor zan loi, saman noloi, noóite oinno mikká doógoi, noóite de asé onorár báiyaindór loi onorá juáin ói zogói. Kiyólla, morilé tuáñrar hon hálot de, yían de asé alem ókkolóttu fusár loicó. Ar hondilla mora moredde Mog bagi óite, Ruáinggar munafek Mog bagi óite hondilla moredde, yían de asé tuáñra zaiyóre sailé soó, fusár loi sailé soó na, Arkanor mazé. Toi dua gorír, goloti óile maf gorí diba. Toi ar de asé fottí uggúa báiyain, onorá buzíballa kucíc goró.